Programa cheqanchay ñanniykita jamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 18 junio killamanta. Ñawpaj kaj Pedro p'anqapi jatun yupaynenqa kashan 4, juch'uy yupaynintaj kashan 8. Tata Diospaj parlaynenqa ajinamanta niwanchej: Tukuy imamanta astawanqa qankuna pura tukuy sonqo munakuychej, imaraykuchus munakuyqa may chhika juchata qonqayman churan. Munasqa runamasi, ajinamanta munakuyqa mana faltananchu tiyan sonqonchej ukhupi. Munakuyqa kananpuni tiyan familia ukhupi. Munakuyqa kananpuni tiyan iglesia ukhupi, kay llajta runamasi ukhupi. Noqanchejpaj sonqonchejpi munakuyqa manapuni faltananchu tiyan. Chayrayku Tata Diospaj wawasnin jina ancha munanakuywan kawsakunanchej tiyan. Si familia ukhupi mana munakuy kanchu chayqa, chejninakuylla, mana allin kawsaylla jamun, y chayrayku Tata Diosmanta mañakunanchej tiyan sapa p'unchay, imaraykuchus Tata Diospaj kallpallanmin atinman cheqanman tukuchiyta. Tata Diosllamin mana munakuymanta chejninakuymanta munakuyman orqhokapuwasunman. Si mana jina chayqa llakikunanchej tiyan. Chayman yaykunanku tiyan nin chay munakuyman yaykunanku tiyan sapa alma pikunachus Tata Diospaj llank'ayninpi kajkunaqa. Ajinamanta sapa uj munakuywan junt'asqa kanankupaj y Cristoj khuyakuyninwantaj junt'asqallataj kanankupaj. Si mana chay khuyakuy, si mana chay munakuywan junt'asqa sonqonchejpi kasun chayqa, ni mayk'aj rikusunchu jaqay janaj pacha kawsayta. Janaj pachaman yaykuyta munankichu? Tata Diosta suyashankichu iskay kaj kutimuyninta? Pero ñawpaj kajtaqa paywan janaj pachaman ripunanchejpaj wiñay wiñaypi kawsanapaj, chay tukuy chejninakuy mana allin kawsayta saqepunanchej tiyan, ajinamantataj tukuy munakuywan kawsakunanchej tiyan. Y chay munakuytaj tukuy ancha jatuchej juchasta qonqayman churan. Kunan mañarikusunchej Tata Diosmanta chay tukuy munakuyta sonqonchejman apamunanpaj runamasinchej ukhupi, familia ukhupi, iglesia ukhupi. Munasqa janaj pachapi kashaj Dios Tatayku. Kunitan tukuy wawasniyki ñawpaqaykiman k'umuykakamuyku. Yanapanawaykuta munayku. Y sonqoykuman churay chay tukuy munakuyniykita ajinamanta munakuypi kawsakunaykupaj wawasniyki jina. Si mana chay munakuyniyki khuyakuyniyki sonqoykuman jamonqa chayqa, qanqa niwayku ni mayk'aj janaj pacha llajtata rikhunkichu. Sapa uj noqayku janaj pachaman riyta munayku. Yanapawayku tukuy mana allin kawsay chawpipi cheqanta purikunaykupaj. Bendice kay tukuy wawasniykita, pikunachus kay programata sapa paqarin uyarikamunku chayta. Juchasniykuta pampachawayku. Munakuyniyki sonqoykupipuni kachun, familia ukhupi, iglesia ukhupi kachun. Chay tukuy imata mañarikuyku Jesucristo wawaykej sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.